على الفلاح. حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Тхо барканхой да, совет молодёжи я барканхой. Тхо укхаза хьадахкар маӀан малагӀа да аьлча, къаманца да. Хинна хиннад, хӀанзалца хургдолаш да. Мехка даьца да, бакъдолча хӀаман тӀа. Дала аьннадале. Дала барт цхьа болба вай, Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар, вай леладер. Тхо укхаза хьадахкар къам вӀашагӀкхеташ да, тхоай къамаца доланга, вай, дий хьона, единство цу барта тӀа тхо доланга, из дӀахойталуш хьалдаьхка, цхьа 100 саг ва тхо укхаза хьалдавенар. Дала барт цхьа болба вай, вӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда. Хоза мохк даь ба вай бар, валлахӀи. Дала укх къаман барт болба, Везан Даьла. Цхьа Ӏаш хиларга. Дала барт цхьа болба вай. Республика дог луш бола кегий нах, мероприятие, АллахӀ раьза хилва царна, вай наболевший йола вопрос, вай вӀашагӀкхетар малагӀа бахьан да, вай дийшача наха хьаьта. ТӀаккха паргӀата Ӏохайша, из хӀама баьчул тӀехьагӀа чай ма ду, иншаллахӀ. ТӀаккха вай чай ма Ӏохайшачул тӀехьагӀа кегийча нахага дехар дар, кӀезига шоайца бахаш бола истол боккхагӀчарга гӀулакх хьош. Вай эхь-эздел долаш, дӀахо вай болх дӀахьоргба вай, вӀашагӀкхетар барт болба вай. Ер тахан вӀашагӀкхетар вай, вай барт безар, вай ер къам, ер мохк безар, ер къаман бала хилар, вай, Дала йоах, ший хьал тоаца дойгар, ший тоадергма дац йоах. Дала йоах, оаш Ӏиччаг боаккха сона духьал йоах, со ве духьал воагӀаргва шуна йоах. Вай Даьлах кхераш хила деза, Даьлаца уйла, нигат нийса хила деза вай, гаргало АллахӀаца кхераш хила деза вай, АллахӀ везаш хила деза вай, Дала, АллахӀ везар лолда вайна, Дала вай дайта дин дезар лолда вайна, вайта Элча Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, везар лолда вайна. Вай тахан ер мохк вай тайпаш дувца дезац вай, вай цхьа къам да вай, бусалба, первую очередь бусалба да вай, тӀаккха гӀалгӀай да вай. Дехьара-сехьара дувцаргда, къамаьлаш-м хургда. Но тахан вай коа, вай цӀагӀа, вай никъ, вай барт хьаоттабой, нах а вайца зувш, вайца дика хургба, вай узалургба, лоралургба, лишний ца доагӀаш къамаьл дергдац. Провокатораш, цхьацца бола зуламхой бий, Дала толалой, Дала тоаболба уж. Уж тоалургболаш бийца, АллахӀа баьнна болх ба укх мехкара. Царга хӀама ала хӀама дац. Е тахан ер хоза вӀашагӀкхийтта, ер деррига тайпа, ер, то есть ер мохк тахан вӀашагӀкхийтта ба, хоза вӀашагӀкхетар хилар, хоза организаци хилар, АллахӀ раьза хилва ер организовать даьчарна, укх къахьийгачарна, е волонтёрашта, е молодёжь, особенно молодёжь, Дала сий долда ахарна. Вай дика кегий нах ба, дика яхь йолаш, денал долаш, арахьа дукха лелаш сага хӀама хой, е фу мохк ба. Дукха хоза моттигаш я арахьа. Европе, мире массанахьа. Но цӀавеча мара ма хац, укх мехкал дика мохк ма бац цхьаннахьа. АллахӀа ший мохк боацаш ма дусалда вай къам. Дала лорадолда вай, Дала зизамал лорадолда вай. Дала юкъе барт болба вайна. Бахьан ба дар вай вӀашагӀкхетар, оаш яхар хӀама. Ер вай къам цхьа да вай. Цхьа дӀагӀийта дар вай кӀира. Вешта дӀахийта дар вай къам. Цхьацца провокаци еш нах ма хулий, кхетам боацаш нах ма хулий. Вай къам дойта деррига, вай тукхамаш декхаш доацилга, вай къамаш декхаш доацилга, вай тоабаш декхаш доацилга, вай дерригаш цхьа долга, вай массане цхьа долга, вай массане нах цхьа долга. Цудухьа цхьан дезаш дола бакъахьа да вай деш. Вай барт болга, вай цхьа вай дӀахийца бакъахьа да вай аьнна, иштта хьавӀашагӀкхийтта укхаза, АллахӀа вай вӀашагӀкхетар, иншааллахӀ, беркате хургда, вай Дала мукъалахь барт цхьа ба. Поэтому вай дӀахолда масса болча наха, тайпа декхаш вола саг, тоаба декхаш вола саг, тукхам декхаш вола саг, из укх къаман моастагӀа дӀахолда царна. ТӀаккха дий хьона нах кегийча наха, шоашка дӀаала йоах, уж лелаш бола нах, шоай тайпан нах соцаболба, уж хӀамаш провокаци еш бола нах. Ца соцалой, Цунах урок хинна, цхьа барт хинна дӀаотта деза вай. Провокацешка ладувгӀа йиш яц. Инстаграма чу дехьа-сехьа вай еш йола обращенеш а ховшаш, цул эсалагӀа цхьа хӀама дац. Юхь-духьал дӀаэттача, юхь-духьал дӀаэттача, дергдоацаш дола къамаьл къонахчо Ӏо а хай къамаьл дӀаду, цул тӀехьагӀа Ӏа телефон дӀатехача, укх мехка коравалац хьона из, е цхьа номер хилац цун болх беш. Иштта дӀатӀадаьннад вай. Къонахаш юкъагӀара шалташ Ӏоехка ха дӀаяьннай, цудухьа ваьнна-ваьнначо ший безам бар дувц. Тахан цудухьа дин тӀа а дирза, Даьлах кхерар гучадаьккха, ваьнна-ваьнначо шийна хетар ца а дувцаш, хаза мел хаза хӀама хьакъоабалдеш, йоахарашка ла а ца дугӀаш, хӀара вар, дий хьона, укх къаман дог лазаш дӀадаха деза вай. Веза хинна волча Дала барт тоаболба вай. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Къонах харцлувш, оапаш бувцаш ва ала кхоачам ба-кх цунна, шийна хаза мел хаза хӀама из дувцаш вале. Именно цу Инстаграма чу а, интернета чу а из йоахараш доаржадеш вола саг вий, тахан вай вӀашагӀкхетарах а йоахар доаржадеш корадаргба вай. ХӀана аьлча, безаш ба уж нах. Вай укхаза хьанийсдалар фуд, е къам бахьан долаш, вай къаман кегий нах, молодёжь бахьан долаш, барт цхьоагӀо хилар са а тувсаш. Веза хинна волча АллахӀо барт тоаболба вай. ВӀашагӀкхетар беркате долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна эггара хьалха вайна ха дезар фуд? Вай къувсаш хилча, вай барт эгӀача, малув цох котвалар? Вай укх мехка дахаш дола, вай даггара вай къийсача, вай вӀаши лийча, вай вӀаши яппараш йича, цох котвалар малув? Вай укх мехка бахаш бола нах ба цох котбар? Е кхехьа бараш ба, е моастагӀий ба котбалараш? Ай, цу моастагӀашта, тӀаккха из вай яппараш еш бола нах, е барт бохабеш бола нах, е барт эгӀабеш бола нах, укх къаман моастагӀий хул-кх царех. Салахьуддин Айюби яхаш саг хиннав, вай массанена хазав из. Къудс хьайоаккхача хана хьаяьккхай цо, хьаяьккхар хьачукхача хана, Салахьуддин Айюбис йоах, ше хьаяьккхачул тӀехьагӀа: ер юха хьайоаккхаргьяц, йоах, укх мехка къонахий мел болча хана. Салахьуддин Айюби венначул тӀехьагӀа, цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа юха хьаяьккхай из. Юха хьаяьккхача, Салахьуддин Айюби каша тӀа хьатӀавена, из хьаяьккхачар: «А, Салахьуддин Айюби, йоах, тхо хӀанз укхаза да хьона. Къонахий бац яхар да цун из. Къонахий хиланзар тхо юха совцаде. Вай мехка доал де, е мохк барт бе, харцо соцаве, къонахий хила деза вай укх мехка. Е мохк вай ба, вай е мохк доацаргболаш тоабе кхы саг вац укхаза». Дала барт цхьа болба вай. Дала из барт цхьа бе, цхьоагӀо е, Дала иман, сабар лолда вай. Дала яхача хӀаман тӀехьа, пайхамара вайна хьадена шарӀа тӀехьа латта а, цу тӀехьа барт бе, Дала товфикъ лолда вай. السلام عليكم ورحمة الله.